zos Hmoob na. Lub zos lub npe hu cas? Lub zos no lawv tus, kuv yam thaum hu ua Tsav Lwm no lawv cia li hu ua zos Tsav Lwm no xwb. Zos Tsav Lwm. Nyaj Thaib paub lub zos, yeej hu zos Tsav Lwm no thiab xwb los? Lawv yeej sau Npab Lauj Lwm no ne. Yog no yog ib tug nrov kawg hos. Yog no yog ib tug thaum nrog lawv tom taj Suav liab. Thaum kuv yam kaum Npab Lauj los nyob lub zos. No yog nyob nram peb nrad, tim Nom Oo lawv lub zos twb yog yawg nyob no lawv twb sau yawg npe tiav tes lub zos ntawm Nom Oo nyob. Yawg twb sau Npab Lauj Lwm kaum xwb ne. Lawv sau yawg npe xwb. Yog thaum yawg tuag yawg